20 फेब्रुवारि 2024 दिन ओंखा मंगलबार फुंनि जरा प्राय 7:30 दिगिव श्रेयांशु शर्मा बमंगई खरकसा सेराय सालफ्रोमनि गाहायनो स्कुलनि बागै 7:30 दिगिव स्कुलाव थांग ते स्कुलाव थांगै जत परा परिबायै 1:30 दिगिव हिंकेनो नगो किफिल ते सालफ्रोमनि गाहायकेनो स्कुलनि जत परा परिबायै 1:30 दिगिव किफिलै नगो फाय टिभिर किसेमिसा नायो aboni yagalo keno 4:00 digiwo bini cousin sister bini room thangai nainani hinai thangkabono TV de nai tongkho hinai nainani thangmani yagolo no bini room jepuro enter khlaika afro no bini jirik mokro khorang khananani nangkha o bini cousin sister ni tamni hingangke arjago thangai emon je gornago rijak nungnani nangkha obono nugui bo saksoi tongui manliya chirikui kamnani nangkha arjakano bini cousin brother Shreyangshu Sharma tolao klaijak te yagobo thwilalali ningkhe yag rajak aboni ganao no chakur kaisa bo klaijak nukha te abono karaibo Shreyangshu Sharma ni bokrogo bo belai keno duku manjak abono nugui bwrwi mankha je Shreyangshu Sharma no bwtharnani swkang belai keno bwtharkha bui togui las khlaimani yagolo keno yagrawi arjagao no chakur khe klai klangkha obo nukmamai joto srai srai no sijagui tongo aboni yagolo keno bini cousin sister ni chirik mokoro khorang khanawi asprus ni borok rok joto kuthum layo tamung kahinai nainani bagui borokni aro aboni yagolo keno asprus ni borok rok nugui belai keno wana jakha tamni bagui omahai ungnani nangkana tei sabo omahai godna no anjam rwkhana hinai joto no wan laijak aboni yagolo keno o birbani bisingo khoroksa borok nukjagui police rok no inform khlaika police rok bo logi no information manmani logi arjagao phai sokpaikha police phai o godna sthola jaspatal khlaimani yagolo arjagao nugui mankha arjagao kono lutmat ni mari koroi tei forcefully nogo enter khlaimani bo mari koroi je sikok rok no eba khiba phatani borok no dos reoi manatei kono phano se mari nukjakya jaspatal khlaimani yagolo hingke khoroksa serai 8 bosor umorni bini logeo eba khiba po bai sabani amsuk dusmani kotor ungnani nangkana je amsuk serai jorao bono buthari paikha phaidi hingke o video o Shreyangshu Sharma bumungui o serai bahai thikya oboni uklog ni hijak kogrok no tui saiman lainai hingke video no sengnani sekan jotano no puila koinani muchungo je ani channel o kotal hingke channel no subscribe khlai di te pas ni bell icon all no sinal bota pogdi tamni hingke jotani slai sekang jepur ang video upload khlaio noringthani ani video sekang sogui norok naimanna tui hingke faidi bisi yang ayang kok saya kare video ni main point na tui kok salainai o kahini ni serwas West Bengal ni Hugli town ni Kalnagar ilaka ni o gotna arjago khoroksa family ni borok rok tongo te el family wo sudu khoroktam borok no nog ni jotni slai family okra ni bumung ungkha Pankaj Sharma bo hungkangke factory o samung khlai tongo bini bihing ni bumung ungkha Santa Sharma bo hungkangke kaisa restaurant no thangui samung khlai tongo tei borok bihik bwsai khorokni ni khoroksa sajla tongo bo hingke class 4 o poriwi tongo bini bumung Shreyangshu Sharma hingke borok khorokta miliwi family kaisa hingke salpromni kahai 20 February 2024 ni phungo salpromni kahai na Shreyangshu Sharma school ni bagui ready rok ongui akoi 7:30 digiwo nog ni simi ongkhorka school phaising tei joto school o poribai akobai 1:30 digiwo hingke no school suti ongui nogo sokpaio nogo phaima logi logi no bini buma bono fresh rok khlai ribai akobai bono mairok khurui ruo mairok sabai akobai kino bini salbrom no loi tongo je
pori bai school pori bai nogo phai mairok sabai aka bai kisa TV nainani obo bini salbrumni no loi hinke salbrumni kahai no bo maisa bai aka bai bini romo hapka TV nainani bagui borokni nogo khoroksa boni cousin sister berainani bagui phaio hinke bono tamo khlai tong TV na nai tong salbrumni kahai hinui boni romo thangai nainani hinui wansukka te wansukmantoi no romo thangai naimani yagulo arjakao emon je korna goti jang nukha omono nogui bini horang sirik mokorowo convert ungnani nangkha hinke tamo nukha hinke puilao no saka Sriyan Susarma je nokni family ni bisingo borokni bwsla obono floor klaijak tei bini yago theilalali hinke yak rajak tei bokhrogo bo duku manjak belai kheno tei bini yagana no saka o bo thei nangjak khe klaijak obono nogui chirik mokora ungnani nangkha bini cousin sister belai kheno kirijak chirikma bai boni nog gana gini arini borok rok joto boni nogo phai kuthum baika aboni yagola kheno birbar borokni bisingo khoroksa borok nukjagui police rok no inform khlaio tei police rok bo chaio phai nukjagui swati jaspartalo boni nokni joto kuna kuni no chanbin khlaio aboni yagola kheno o cherai nije mangkthei no check khlaimani yagola nogui mankha bini yago hingke chakko berajak belai kheno kuthuk ksa angjak tei arjak hoite je sakni thei tongmani joto ongkhoroi thang paikha tei bini bokhorok bo belai kheno manui kotor bai bui bokhorok phatimani hai wngui tongkha tei bokhorok bo amsung no thei ongkhorjak tei bini bwsak rok bo naikhe fikung rok bo bwsam rok mangkha khaklap rok yak rok yakung rogo obono nongma bai siwi mangkha je bono bwtharnani swkang bukha tokha torchar khlaibai mani yagola kheno paithago bini yakni siraoi bono bwtharkha hinui saimankha jotoni slai swkang police rok wansuk huje omo sikokni kam singkhana sikok manui khongnani bagui phaikana ajrao o cherai no bwskang bo manma bai bono lama sap khlainani bagui bukhna tokhna tei chirikma bai bono yak rok rawi arjago no bwthari kalangkha hinui o police rok kaisa theory swnamkha sikokni phiaba sikok tamo khogui talangkha hinui jaspartal khlaimani yagulo arjagao belai kheno wana changnai kok nugui mankha je nokni kuno doga jandala forcefully hapmani kuno mari kwrui nokni almari rok bo kuno sbaijak kwrui lokab rok tei manikhani kuno ulta pulta amo kahai rok bo kuno mari kwrui hingga police ni o sikokni theory swnamjak angle logi no amo kmanani nangkha aboni yagola kheno police rok second jaspartal khlainani nangkha boni nog gana gini ni CCTV footages rok no check je theimani time monok ni gana gini o sabo himui thangai phai tong borokni nogo oborok no check khlainani naikha phiaba CCTV footages o keborong phano thanglai su khlaimani nogya phiaba khoroksa bwrwi no thanglai su khlaimani nokha sarik ni prai 4:30 ta digi kahaio aboni yagola kheno o CCTV footages no naioi Sriyan Suni mother no sungka bono seriously hinui Sriyan Suni mother bo saka logi no mana khlai rekha bono sinia hinui tei je puro Sriyan Suni father Pankaj no o CCTV footages no phunogui sungka seriously hinui abro kheno Sriyan Suni father logi no sinio hinui saka Sriyan Suni father saka o bwrwi ni bumung Isret Parvin hinui